Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ilgili önerimiz hakkında konuşmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, bizler seçilmişler olarak Yüce Meclis'te yapmakla mükellef olduğumuz en önemli iki şeyden bir tanesi, milletin âli menfaatlerine uygun genel bir takım sıkıntıları dile getirmek olduğu gibi, düzenlemeleri yapmak olduğu gibi aynı zamanda temsilcisi olduğumuz, seçildiğimiz bölgenin de yerel bir takım sıkıntılarının çözülmesine katkıda bulunmak için buradayız. Bu bizim hem siyasi hem ahlaki sorumluluğumuz. Aynı zamanda bölgemin hemen hemen tek muhalif milletvekili olarak da bir muhalefet tanımı da yapmak istiyorum aynı zamanda. Muhalefet, siyaha beyaz, beyaza siyah, evete hayır, hayıra evet demek değildir. Yapılan, çünkü muhalefetin de iktidarın da nihai hedefi milletin âli menfaatleridir, vatandaşların sıkıntılarının düzeltilmesidir. Dolayısıyla yapılan iyi şeylere destek olunabileceği gibi eksik şeylere, yapılmayan şeylere de mutlaka bir muhalefet şerhi düşüp o konudaki düşüncelerimizi muhalefet şerhimizde beyan etme bizim yine ahlaki ve siyasi sorumluluğumuzdur. Bu genel değerlendirme ışığında malumunuz Doğu Anadolu bölgesi gerçekten kış geldi şu anda. Zorlukların yaşandığı bir bölge. Çocukluğumdan hatırlıyorum ben. Küçük bir memur ailesinin evladıydım. Yaz gelirdi, herkes tatil, gezi planlaması yaparken biz Temmuz-Ağustos aylarımızı babamız dar geliriyle bir sonraki kışın odun ve kömürünü almayı hesaplamakla geçerdi. Çünkü yazın biraz daha ucuz olurdu. Kışa kalırsa pahalı olurdu. Şimdi böyle zor, hayat şartlarının yoğun olduğu bir coğrafyadan geliyoruz. Ben bu meyanda özellikle geçen sene de bir kanun teklifi verdik. Yerimizden, kürsüden, bir dakikalık söz hakkı her türlü dile getirmeye çalıştığımız bir husus vardı. Neydi? O günlerde de yatlarla, kotralarla, gemilerle ilgili vergi indirimlerinin konuşulduğu günlerdi. Biz de dedik ki bunlar elit, mikro bir gruba hitap ederken makro bir gruba, halkın çoğunluğuna hitap eden bir bölgenin hemen hemen hepsini kapsayan bir iyileştirme yapalım. Doğalgazda da vergi indirimine gidelim. Ama yanıt alamadık. Gerekli cevabı göremedik. Fakat geçen günlerde yine bölgemizde ikilimize ait doğalgazda bir indirim anlaşması yapılmış. EPDK'nın araya girmesiyle bir indirim gerçekleştirilmiş %9 civarında. Çok sevindik. Çünkü o illerde benim kanun teklifimi o iller de kapsıyordu zaten. Gümüşhane ve Bayburt adına çok sevindik ve bu işte katkısı olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ama bu işi sadece Bayburt Gümüşhane ile sınırı tutmamak lazım. O Doğu Anadolu bölgesinde gerçekten eksi 40'ları gören Erzurum merkezinden bir pergel çizdiğimiz zaman Ardahan'ı da, Kars'ı da, Ağrı'yı da, Muş'u da kapsayan geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Biz diyoruz ki artık bu tür imkanları madem ki sağlıyoruz, böyle bir imkanımız var, bunu genele teşmil edip aynı imkanı diğer Doğu Anadolu'da bu işte muzdarip illerimize de sağlayalım. Niye? Çünkü gerçekten bakın, sosyal bir devlet bunu yaparsa bir zarara uğramaz. Ben reel bir takım sonuçlar üzerinden bir iki şey söyleyeyim isterseniz. Evlerde inanın yakıtın pahalı olmasından dolayı ya bir odaya toplanıp tek odada yakıyorlar. Bu da hastalıklara neden oluyor. Kış aylarında Erzurum'da yüksek solunum hastalıkları ağırlıklı müthiş bir hastane kuyrukları oluyor. Bunun devletimize, bütçemize inanın yükü çok fazla. Gelin o sağlığa harcadığımız ekstra yükü hafifletip doğalgazda gerçekten yapılan düzenlemeleri diğer iller için de yapmaya çalışalım. Bu anlamda biz her türlü desteği sağlamaya hazırız. Çünkü aksi takdirde biz bunu bir çifte standart olarak algılarız. Demek ki herkes eşittir, bazıları daha eşittir, derecesi düşük olsa da. Böyle algılarız ve bunun peşinde bırakmayız. Çünkü bu bizim ahlaki ve siyasi sorumluluğumuz dahilindedir. Sözümün başında ifade ettiğim gibi. Ben şimdiden yetkilileri tekrar duyarlı olmaya çağırıyorum. Yapılan bu güzel şeyi bölgede biliyorsunuz cazibe merkezleri oluşturuldu ve biz de büyük bir katkı verdik, destekledik. Bütün illeri kapsadı. Yapılan güzel şeylere güzel diyoruz. Bu da 2 ille sınırlı kalmamalı. Erzurum'u artık kimse kandırmamalı.
Yani yüksek hızlı trende yaptığınız şeyi burada da yapmayın lütfen. Efendim lojistik merkez olacakmış. Onun için yüksek hızlı tren Sivas'tan Erzincan'a genleşti. Erzincan'dan Tamamlayın lütfen. Lütfen 1 dakikada tamamlayın hadi. şimdi tabii yani tamam güzel şeyler. Vallahi takdirle karşılıyoruz. Kars'a kadar gitsin ya. Kars da bizim sınır taşımız. Ama Erzurum niye orada bypass edildi? Efendim lojistik merkez olacakmış, yük taşıma ağırlıklı olacakmış. Sanki biz ilimden, irfandan hiç anlamıyoruz. Yani tam tersine Erzincan'dan sonra Düzova'ya iniyorsun. Artık hızlı tren için çok ideal bir yer. Aynı şeyi şimdi doğalgazda yapmayın. Bakın, evet Binali Yıldırım var. Evet Ahmet Bey var. Evet Naci Ağbal var. Recep Aktar da bizde var. Siz de bizdesiniz. Hep beraber Erzurum'a yapılan bu haksızlığı, bölge illerine yapılan bu haksızlığı ne olur giderelim diyorum. Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.